Witz Nummer 40, En Akademiker, e jonken Här, frësch vun der Uni, fënnt eng Plaz op engem Büro. Direkt den éischten Dag seet säi Chef zu him, Hei hues de e Biesem, fänk u mat kieren. Ma sot mol, wësst Dir net, datt ech vun enger Uni kommen? Ah, ok, da weisen ech der nach fir d'éischt, wéi et geet. Witz Nummer 41, Wat ass dat? Wat mécht Kauk, Kauk? Inten, déi op engem Séi hannerzeg schwammen. Witz Nummer 42, Toilettepabeier. Wat ass dat eigentlech fir een Toilettepabeier? Micro-Soft. Witz Nummer 43, De Präbbeli. Wéini erkennt ee Geckegen, datt e säi Präbbeli doheem leie gelooss huet? Wann hien e wëll zoumaachen. Witz Nummer 44, Op der Uni. De Professer test den neie Mikro am groussen Auditorium vun der Uni. Héiert der mech och dohannen an der leschter Rei? Zwee gelangweilt Studenten aus der leschter Rei ruffen zeréck, Kee Problem, Meeschter, mir verstinn all Wuert, mee et stéiert eis net. Witz Nummer 45, Yoga, Zwou Frëndinne schnësse matenaner, Du bass einfach ze vill nervös, dofir knas du andauernd un denge Fangerneel. Géi schreif dech mol an e Yogascours an, dat hëlleft dir bestëmmt deng Nervositéit an de Grëff ze kréien. E Mount méi spéit begéine si sech nees. Gesäis de, wat hunn ech dir gesot? Kuck emol, wéi schéin deng Fangerneel lo nees sinn. Dat ass sécher d'Resultat vun denge Yogascoursen. Neen, mee ech komme lo u meng zéiwen Neel. Witz Nummer 46, Op der Bourse. Wéi kritt een e Mann, deen op der Bourse schafft, am séierste vun engem Bam? Einfach d'Seel duerchschneiden. Witz Nummer 47, Zigaretten, Firwat kréie Leit, déi fëmmen, ni Alzheimer? Well se virdru stierwen. Witz Nummer 48, Räich ginn, E Multimilliardär gëtt vun enger Journalistin gefrot, wéi hien et fäerdeg bruet huet, fir esou räich ze ginn. Gedold! Mat Gedold erreecht een alles. Alles! Kéint der da mat Gedold zum Beispill och Waasser an enger Passette transportéieren? Absolut! Ech brauch just mat Gedold ze waarde bis datt d'Waasser fréiert a scho klappt och dat. Witz Nummer 49, Am Bësch ginn zwee Zahnstocher duerch de Bësch spadséieren. Op eemol kënnt e Kéiseker do getrëppelt. Seet deen een Zahnstocher zum aneren, So, wousst du, datt hei och e Bus fiert?